Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyülniñ on üçü, cuma künü. Eki yıl içinde ukrain siyasiy mabüsi Oleg Sentsovnen birinci video peyda oldı. Video mayısnıñ soñunda ukrain rejissörı tutqan açlıqnıñ on sekizinci kününde çıqarılğan edi. Video Sentsov terrorcılıqta uydurılğan qabaatlardan 20 yıllıq apis cezasını keçirgen Zapolyaryenıñ Belıy medved koloniyasında yazılğan. Videoda Kreml mabüsi videobağ ile Kseniya Sobçaknen qonuşa. Sizde tsınga hastalığı olğanı aqqında malümat bar. Tişleriñiz tüşe eken. Bu qabartmadır, tek bir qaç tişim ufandı ve tüşti. Qartlıq, şimal, bu sanatoriy degil. Amma tsınga hastalığı mende yoq, qasevet etmeñiz. Cesaretiñiz ögünde yalıñız baş egmek mümkün. Böyle gür sözlerni aytmañız, yahşı? Men olarnı sevmeyim. Kreml endi üç afta devamında Oleg Sentsovnıñ anası Lüdmila oğlusınıñ mefası aqqında bergen arizasına cevap bermey. Rusiye prezidentine resmiy muracaat iyünniñ 22-sinde yollanılğan edi. Putin onı iyünniñ 26-sında aldı. Bunıñ aqqında UA TVge siyasiy mabüsniñ tatası Natalya Kaplan aytıp berdi. Vesiqada anası oğlusını Tınç yaşağan vatandaş ve öz zenaatını pek sevgen insan olğanı yazdı ve onı evde balaları beklegenini qayd ete. Olegni qırtarmaq içün bu yekâne ümüttir, çünki Oleg özü mefa aqqında ariza yazmaz. Amma qanun onıñ yerinde bunı yapmaq tuvğanları musaade ete, ve bunı anamı yaptı. Ayrı bir protsedura yoq, qabul etmek mümkün, red etmek mümkün. Bu endi Putinniñ qararı olacaq. Sekiz yıl şiddetli apis cezasına maküm. Böyle ükümni Rusiye nezareti altında olğan Qırım Yuqarı mahkemesi ukrain Yevgeniy Panovğa çıqardı. O, yarımadada diversiya yapmaq azırlanuvında qabaatlı dep tanıldı. Bunıñ aqqında UA TVge advokat Olga Dinze aytıp berdi. Onıñ sözlerine köre, imaye tarafı endi istinaf azırlay, ükümni itiraz etmek içün on kün bar. Bugün mahkeme oturışında ükümniñ kiriş ve neticeli qısımları ilân etildi. Yapılğan ükümni ilân etilgen soñ beş kün devamında aldıq. Prokuror azatlıqtan marum etmek içün on yıl ve altı ay istedi. İşğal etilgen Qırım akimiyetiniñ mahkemesi qanunsız sürette maküm etilgen Volodımır Baluhnı müddetinden evel şartlı azat etüvinde red etti. Red cevabı arbiy yedekler saqlap tutuvında uydurılğan dava boyunca alındı. Üküm üç yıl ve dört ay azatlıqtan marum etüvni közde tuta. Bunıñ ile mahkeme muracaatnıñ ilerideki baqıluvını da red etti. Qırım fermeri Volodımır Baluhnı 2016 senesi dekabrde Rusiye quvetçileri silâ saqlap tutuvında esassız qabaatlap tutıp aldı. Bu seneniñ yanvar ayında işğal etilgen Qırımda Kremlniñ nezareti altında olğan mahkeme onı üç buçuq yıllıq koloniya cezasına maküm etti. Bundan ğayrı, Baluhnı taqiqat tevqifhane başlağına ücümda qabaatlamaq isteyler. Narazılıq bildirip, martnıñ on doquzında maküm müddetsiz açlıqnı ilân etti. Qırım sakini Ukraina tarafdarı olğanı sebebinden siyasiy repressiyalar qurbanı oldı, qayd ete uquq qoruyıcılar. Ayrıca, yarımadanıñ ilhaqı başında öz evi damında ukrain bayrağını asıp qoyğan edi. Eñ yüksek pilotaj figuralar, manövr etüvi ve minüv Sibriz halqara talimatı çerçivesinde Nikolayevska vilâyetiniñ Kubalkino uçaq alanında arbiy uçucılar ava uruşını taqliyat etti. MiG 29 uçaqları qullandı, manevrlarda yigirmiden ziyade uçqan cizazlarnıñ farqlı tadqiqatları qullanıldı. Talimatlar açıq deñizde serbest oyun adlandırılğan formatında keçe, vazifeler ve vaziyetniñ ketişat stsenariyleri tek komandalıq etkenlerge bellidir. V akvatoriyi Çornogo morâ. Qara deñiz akvatoriyinde talim keçken yerde mahsus qoralar bıy qoyamız, suvastı gemisi qıdıruvını yerine ketiremiz. Bundan ğayrı, radiogidroakustik stantsiyasını abadanleştirmaq içün Qara deñiz üzerinde uçqan helikopterler asılıp qalmaqta. Poşukova virtualnom vertolöte Mi çetırnadtsat bylo. Felâketke oğrağan insanlar qıdıruv-qurtaruv Mi 14 helikopterinen ketirildi. Bundan evel, felâkette oğrağan diger taqım olğan yerine. An-eki uçaq paraşüt-qurtarıcı desant tüşürilmesini eda etti. Amerikanıñ Kolorado eyaletinde mektep avtobusı yük maşinanen çatıştı, 29 insan yaralandı. Bunıñ aqqında yerli poliste bildirildi. İlk malümatqa köre, yük maşina aydavcısı dümen başında yuqlap qaldı ve avtobusqa barıp urdı. Avtobusta 35 insan edi, olarnıñ arasında 29-ı baladır. Çatışmadan soñ avtobus yoldan uçıp ketti ve avdarıldı. Tafsilâtlarnı polis hadimleri ögrene. Yaponiya ğarbında suv taşqını neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı 204-qa arttı. Bunıñ aqqında memleket ükümetiniñ matbuat hızmeti bildire. 200-den ziyade evler suvsız qalmaqta, içme suvı yetişmey, Hirosima prefektliginde küçlü yağmur toqtadı, ava arareti otuzdan araretten yüksek köterildi. Belediye hadimleri şeer soqaqlarında çamur ve çöplüklerni cıyıştıra. Qaza yerinde mudafaa küçleriniñ 73 biñ işçileri, polis ve yanğın saqçıları ve 5000 göñülliler çalışa. Sahrada altı kün olıp ölmegen cesür taksa öz saibesi Jenisni taptı. Gaspar adlı köpek içtimaiy ağlarınıñ yıldızı oldı. Layner Çilide qonğan vaqıtta köpek yerinde deñiştirici qutusınen beraber yük bölüginde aşağı tüşti ve sındı. Taksa qaçıp ketti, o, Sahra boyunca altı kün yürdi ve saibi birden içtimaiy ağlarda yardımğa çağıruv yerleştirdi. Ayvan qıdıruvında yüzden ziyade insan iştirak etti, ava limanı hadimleri ve yerli arbiyler de qıdıruvnen oğraşa edi. Qaza içün mesüliyetni uçaq şirketi özüne aldı, o, olğan vaqianıñ taqiqatınen oğraşa. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!